fitaituga foi i tiute ma faiva o lenei foi vaiaso. Avanoa ua faapena foi ona maua e le sui o le Radio Samoa MP le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipiau Tagavaia. Ia, tautua mai lena vaega o le tatou galuega, ia, aua lava le logo pui e le ino o le atunuu, tele o mea o lo o tutupu i Samoa. Lau Afioga Galumalemana, faafetai tele, ia, mo le taimi lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, talofa Tavai, faapea foi le tatou tausala, malo le usu, malo le soifua, faafetai i le Atua i lenei aso fou. Faamalo foi faafetai le tautua mai lena vaega o le tatou galuega, ia, aua le faafofoga mai a le atunuu. O lea na maua ananafi lau Afioga Galumalemana, o lea ua tali le taitai o le HRPP, le Susuga Tuilaepa Lupeseleai Sailele Malielegaoi, i le tulaga o i ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai pei ona faafofoga i le atunuu i le fono i lenei vaiaso. O le a se atoaga o le tali a le taitai o le HRPP lau faafofoga nei faamolemole? O le faafetai mo le fesili. O le otootoga ia o le finagalo o le Taitai o le Itu Agai i lana pepa lea o faamatalaga sa salalau i nisi o auala o faasalalauga, ia ma maua foi e tatou tautua. E sa'i lona finagalo i le faaiuga lea ua fai, i lona talitonuga, e leai se faavae faaletulafono. O lo o ia oto mai foi nisi o vaega o Tulafono Tumau a le Palemene. O lea foi na te faapea mai sa tusi i le Fofoga Fetalai a o le i faia le faaiuga ma le iloiloga a le Komiti, e leai se faavae faaletulafono o le faitioga na tuuina atu e le sui usufono o Gagaemauga Numera 1. Ia, e faapena ata vai le faafogafoga a le atunuu ma tulaga foi e faatino ai auala o mea faapenei. Po o le a lava ia se tulaga foi e avatu, ia, e i ai lava le talitonuga o le tagata lava ia e faavae i lona talitonuga. Ae o lea ua tatou iloa nei, afai sa i ai se finagalo faapea o le Taitai o le Itu Agai ma le sui usufono o Faleata 3, e aua ne i faia se sailiiliga ona o le mataupu ia sa muta lava i o i le Faamasinoga, e le tatau fua ona oo mai i le Palemene, ia aemaise o le la, o le la mau lea na ave e lagolago ai. E le ni, e le ni tala ma ni amioga na faia i totonu o le Palemene. O mea na tutupu i tua mai o le Palemene, i le taimi lea o lo o faagasolo foi faamasinoga o tulaga sa i ai ia faaletonu foi i upu fai ma le le mautonu o upu fai o le atunuu i lena tausaga ua alu ina ua tuanai le palota. Lea la ua tatou vaavaai atu nei i le iloiloga a le Komiti, lea ua aumai ai. Ia, o le mea muamua, o lea e finau e le i faatautoina i le taimi lea i le tofi faipule i le Palemene. Ia, o lo o manino mai le folasaga a le Komiti. O le aso 9 o Aperila lea na fai ai le palota, aumai loa mulimuli ane ai ia le tusi faamaonia mai le Ao o le Malo, ua faailoa ai i latou ua filifilia mai i le palota, o la ua filifilia aloaia, seivagana le faatautoga e mulimuli mai ai. O a o sui faipule foi ia e toalua, le Taitai o le Itu Agai ma le faipule o Faleata 3, e le i palotaina o la tofi, unopposed. Na aumai muamua la le tusi faamaonia i le taimi lena e le i aumaia le tulaga i le taunuuga o le palota tele. Ua filifilia aloaia i laua, ma ua leai se palota ua tapuni ae ia le taimi foi lea e faaulu ai sui faatutu o le palota tele, ia na o laua lava o lo o i ai suafa. Na aumai ai lea o le tusi faamaonia i le Ao o le Malo e faamaonia ai ua filifilia aloaia. O lea foi la i le tulaga lea sa faapea mai ai e le i faia ia po o mea na tutupu i tua mai, ia o le tali lena a le Komiti i le lipoti lea na aumai. O la sa filifilia i le taimi lea. O le isi vaega lea sa finau ai, e gata i o i le Faamasinoga. Ia lea la ua faamanino foi i le lipoti. E moni sa fai le faamasinoga i o i le mataupu lea o le faalemigao. Ia, ae o le silasila ia a le Palemene, e ese mai le Palemene ia i o i le Faamasinoga, e le feaiaai ia itutino ia e lua. Ia, pei o i ina foi la lea e faavae mai ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai i lana pepa o faamatalaga, i lana silasila ma le vaavaai i ai, e le talafeagai i ni auala faaletulafono le tulaga lea na i ai. Ae o le a tatou talia tavai, aua o lea e le i tele iloa po ua faatoai faaulu aloaia i le Faamasinoga le mataupu. Ia ona tatou talia foi lea o aluga o na mataupu tau faamasinoga i se taimi. Malo, faafetai. O lo o tuli tatao i le toatele o le atunuu nisi o vaega na saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia i le Fonousu a le atunuu i lenei vaiaso. Faataitaiga o nisi o vaega na ia saunoa i ai, feagaiga tuua, o le fatu na toto, lia'i le aa, O le a sau tau tuufaatasiga o ia vaega i lau silasila i ai ma lau faafofoga i le fono o lenei vaiaso faamolemole a? Ia, atonu o se fesili taua, ma e toatele foi tatou na silasila ma faafofoga i ai i le folasaga a le Taitai o le Malo i le mataupu lenei, aua o lea na faamuliga i ai felafolafoaiga. Ia, a o upu na lea sa faaaoga, o le mavaega tuua, le vaega e puipuia ai aiatatau a tagata. O le sei mai o le fatu lea ua ola aa, sei atoa mai ma aa. Ae pei e agaga le finagalo ma upu ia i le saunoaga a le Tamaitai Palemia i le tulaga lea ua tulai mai, o le upu lafo ma le tulaga ua leai se faaaloalo. Ua leai se faaaloalo ma le tulaga lea ua pei ua finau vale. A aumai lava le finagalo o le Taitai o le Itu Agai ia ma le la foi itu i se mataupu, aemaise ai mataupu tau faamasinoga lea sa faapena ona faalei i fofoga o le Malo, e aumai lava i lona talitonuga e faaauau faamasinoga i faaiuga na aumai. E ia ma oo atu ai lava ia saunoaga foi ma tuuaia ia alii ma tamaitai faamasino i le finagalo o le Tamaitai Palemia, o lea o le a toto le fatu lea o le o le o le mea lava e finau mai ai e le sao, ona momoli lea i o i tagata e le sao. E ui o la ua taoto le iuga a le Tulafono i mataupu sa ave. A pei la o lona finagalo, e le gata o le finau vale i tulaga ia, a o le aumai o le tulaga foi lele i le taumafai foi lele, influence, a pe le a le isi upu e faa-Peretania, brainwash, a ia tagata. E ma momoli mai a ia oo lava lana mau lea ia nofo i le mafaufau o le tagata ma faapea mai le tagata, leai e sao lava la le mau lea. A so o le uiga la o upu ia na faaaoga e Tamaitai Palemia, lea la sei mai le fatu lea na tou toto. A sei atoa mai ma aisea? Ina ia tausi le mamalu o le Palemene ma tulaga aloaia o le Palemene, aemaise lava i tofi faipule o itumalo. O lea foi ua manino ai le finagalo o le Tamaitai Palemia i lau faalogologo, o le tofi faipule na auala mai le itumalo. A e oo loa i le tofi lea ma e seei i le nofoa o le itumalo i upufai o le atunuu i totonu o le Palemene, faaeteete le sausau. Faaeteete le sausau. Aua o le isi mau lea sa ou maua i le finagalo o le Tamaitai Palemia ina ua uma mai loa le faamasinoga foi lenei ua aloaia le faatautoga i le faleie, lea na ia saunoa ai loa a o le i seei i le tofi o le itumalo, i le tofi o le taitaiga o le Malo, o le a toe faafoi e lana taitaiga ma lana pulega Malo le atunuu i lana faaaloalo. Ia toe mapo le faaaloalo a Samoa, e le gata i le mapo i le savali ma le tu ma le tautala, a o le gagana. Aua o le isi lava mea lena sa ou matauina foi i le Paeaiga ua tuanai atu i lafoga a le Taitai o le Itu Agai, ua leai se faaaloalo. Ia la e le tau faamatalaina atu lena vaega. Ua leai se faaaloalo, a ua aumai la le faamatalaga foi lenei, faaaoga le gagana faafaigofie e malamalama ai tagata. Ia na e te silafia Tavai, e i ai le tatou gagana o aso uma, e faigofie ona malamalama ai tagata. Ae i ai vaega o le gagana o aso uma ma le gagana faafaigofie, e le mafai ona tatou faaaogaina pe a e talanoa i le lautele o tagata. E te faaaogaina i le va o oe ma le isi tagata po o se faapotopotoga i lou pumoomoo lea e te talanoa ai. A e talanoa loa i le tulaga aoaotetele o lea e faafofoga le atunuu, ou te iloa ma ou talitonu, e le tatau ona faaaogaina upu o le gagana o aso uma na e le logo lelei, e le logo malie. E i ai le tatou mea lena e ala ai ona taua ona faaaoga le tatou gagana faaaloalo. Malie. Ia, o le tali lea i lau fesili. Malo faafetai. A o tai ai i le vaega lea, o le a lou silafia o se taimi po o se mea na matauina e le Afioga i le Tamaitai Palemia a o i ai i totonu o le faigamalo lea i le tele o tausaga ua mavae, lea ua ia matauina, ia pei la o le fatu ua tupu ma ona aa, lea ua oo la i le taimi, pe i ai ni mea na ia matauina i totonu o lea taimi sa galulue ai ma le HRPP ia Kalamalamala. Ia, ou te iloa aua e tele tausaga o ia i totonu le Afioga i le Sao Faapito i le Pati Faaupufai. Ia ma na ulufale lava i le Palemene a o talavou lona soifua. I na taimi e 20+ tausaga o lona soifua. Ia, o le Vaega Faaupufai lava lea sa faapena ona lagolago i ai. Taimi foi a o tulai mai le toatoalii i le tofi o le taitaiga o le Malo. Ia, ou te iloa ua tele lona silafia i le eseesega foi o fesuiaiga o taitaiga o le Pati Faaupufai mai lena taimi seia oo mai ina suia foi ia le taitaiga. Ma ou te iloa foi, o lea na te silafia lelei lava mea ia sa tutupu ai i lena taimi. Ia ae tatou te iloa ma silafia, o le afioga foi i le Tamaitai Palemia, ia e le o se tagata e sii soo sona finagalo i se mataupu. E tapuai leoleoa ma mataitu ia taualumaga foi o na taimi seia oo mai i lenei taimi e pei ona tulai mai nei e taitai lo tatou atunuu ma le Malo. Te iloa la o le tali i lau fesili, ua leva ona ia silafia. Ia aemaise lava la, na tele le suiga na tatou vaaia ina ua tapena le palota tele i le 2021. Ia, ma tala sa tatou molimauina na lafo ai, ia e tatou te faasisi lava, ia o tala o polokiki, a, o polokiki lava ia e faapena, a aumai lava e faapena, a oo lava i le taimi foi ua tau ai maa, ia e faapena. Ia, ae leaga o tatou e i ai le tatou tu ma le tatou aganuu tavai, a, taatia ia le polokiki a palagi ia aua e malamalama lava latou i latou upu ma tala, a o tatou i le tatou polokiki ua le i ai le tatou aganuu i totonu, e tatou tatau ona tatou fai faaeteete. A, ia a tuu foi i se isi itu, e ui ua o tatou faiga faaupufai, ae aiga uma tatou tatou te fesootai i gafa. A, o lona uiga, e leai e tatau ona tatou faaeteete, e tausi le tatou va nonofo ma le tatou va tapuia. Faaopoopo loa la i ai o tatou lea e umia suafa matai o aiga ma nuu. A, ia le isi vaega taua lena e tatau ona faaeteete i ai, aua o la e te tauaveina le mamalu o le aiga ma le nuu. A e tautala foi la i lau gagana, ia tautala i le gagana a le tagata e faaaoga lelei ia lona faautautaga tatau. Manaia. Lelei, manumanu o le ta taimi i lenei taeao. O lea maua e afea Samoa i le malaga a le Minisita o le Vai i Fafo a Saina ma lana aumalaga. O le a lau tau silasila ifo, o a ni mea o le a mafai ona avatu ai le aumalaga i totonu o le atunuu faamolemole? Ia, e fai foi si teitei i le malaga lea a le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Saina. Ia, aua e le tau faailoa foi, o Saina o le isi a tatou paaga totino, a tatou faipaaga i tulaga i i mataupu tau va o Malo. Ia, a o lea e faavesivesi mai le Pasefika foi ona o le feagaiga foi lea na saini e Saina ma le taitai o le atunuu lea o Solomona i le tulaga lea i le puipuiga. A, pei foi lele lea ua teitei atunuu o le Pasefika aemaise lava Ausetalia ma Niu Sila pei o le aumatutua lena i le saofaiga taitai foi o le Pasefika ina ua lagolago e Solomona se tulaga i se puipuiga. Aua o lea e tatou te silafia, o Niu Sila ma Ausetalia, ia ma le Malo tele foi o Amerika, o lo o faapena ona lagolago i le aumaiga o le fesoasoani i le puipuiga malu o tatou atunuu taitasi. Ia, pei la e fou le tulaga lea i le feagaiga lea. Pei la o i ina lea e mapuna mai ai ia le tulaga lea ua i ai, aua ua vaavaai atu nei anapo i nisi foi o lipoti mai i ina i le vaega faasalalau foi lea o le Associated Press. E fai si tele o le o a foi o vaega ia o le maliega lea ua aliki mai nei i fafo, lea sa saini ma Solomona. O le gata e faia le puipuiga, a ua oo lava i tulaga foi ia i le fesoasoani mai o Saina i atinae tau faatoaga, o faigafaiva, aua lea ua fuafua e fausia ma faatupe e Saina se fale foi lea e tuuapa i'a, tuuapa i'a ai le i'a foi lenei o le atu, ia, po o le tuna, i ina i Solomona. Ia, a o le ogasami lena i lena faaitu o le Pasefika, e oa tele i le i'a lea o le atu. Ia, o le gata i lena, o lea foi ua ofo mai e Saina e fesoasoani i le tulaga i le aoaoina o leoleo o le Malo o Solomona, ia ma aoaoina i le tulaga i le faiga o le puipuiga. Pei o lena la lea e teitei mai ai Ausetalia. Lea la ua uma le palota a Ausetalia, lea foi la ua i ai lana faigamalo. A o le gata la, o lea ua sau le tala o lea e malaga mai foi i Samoa ma isi atunuu o le Pasefika le Minisita o le Va i Fafo o Saina. Ia lea foi ua fuafua mai le foufou mai le sa o le tamaitai Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia ua filifilia nei le faigamalo lelei. E malaga mai foi ia fia feiloai i taitai o atunuu o le Pasefika. O lea la na muamua taunuu le tamaitai Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia i Fiti i le aso ananafi. Ia, a o lea tau vaavaai atu lava pei e foufou mai foi lona sa e fia malaga mai foi i le tatou atunuu ma isi motu o le Pasefika ina ia, o lea e muamua aumai Saina, ia ae mulimuli mai ia. A, o lea ua tatou vaavaai atu nei i tulaga ia ua i ai foi upu fai o le Pasefika ia. Ia ua amata foi ona tau siisii faapena ona o tulaga ia i le tatou va nonofo ma Saina. A o Saina ia e le tau fesiligia le tele o ana fesoasoani ia Samoa lava ia. Tele, tele fesoasoani a Saina. Ia a o le tatou atunuu foi, ia ua i ai a tatou tagatanuu Samoa, ia e faapena ona i ai latou sootaga i toto, ivi ma aano i Saina. A, pei o le isi itu lena e ese ai foi le tatou atunuu e e maopo lava le tatou tausiga foi lea o osigāaiga, po o fea lava le atunuu ua usugafa i ai. E taua lava, afai lava oe o le Samoa, oe o le Samoa. E pei o le isi itu lena e ese le taua ai foi o le tatou mafutaga ma lea atunuu. Ae ao foi la ona tatou silasila totoa, aua leaga e ese taitai o le atunuu o Saina la e faafoeina ona upufai. E ese foi a latou tapenaga la e agai mai i le tatou i nei tulagi o le Pasefika, e ao foi la ona tatou matala i ai. Atonu e sau se taimi, aua o lea ou te maua o le faaiuga o le vaiaso lea e taunuu ai le Minisita o le Va i Fafo o Saina i le tatou atunuu, ia ma fai ai ni feiloaiga. Ia masalo foi la o le a maua mai se tala i o i le Ofisa Autu o le Malo, ia po o a polokalame foi o lena faigamalaga, ia aemaise foi pe afai e afea ma tatou e le Tamaitai Minisita o le Va i Fafo o le Malo Fou o Ausetalia. Malo, malo. Faafetai lau Afioga Galuemalemana mo nai sekone o lo o totoe o le ta polokalame i lenei taeao, o lo o taumate po o ai o le a ave i ai le faaaloalo na te sisiina ia le tagavai o le saolotoga o le Malo o Samoa i lona 60 tausaga faamanatuina i lenei tausaga faamolemole Galuemalemana. Ia, faafetai. Ia, atonu o lea sa matou feiloai ananafi ma nisi o sui o le Komiti o Tapenaga, E lea la ua silasili atu i ai foi po o le polokalame o le Aso Lulu lena vaiaso fou. Ia lea la ua faamaalo iuofe mai ia le polokalame o le Tamaitai Palemia, o le a ia sisiina le fua o le saolotoga. Ia ma ua ese ai foi lea vaega taua o le polokalame i lenei tausaga, aemaise lava o le 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi. Ia e, e, lea ua faailoa mai e le Failautusi o le Komiti, Ia, e mataina foi lea suiga aua o le uluai taimi lea ua i ai se tamaitai ua avea ma Palemia o le tatou atunuu. Ia, lea foi la ua i ai nai fesuiaiga na. Ia, atonu o le a tatou maimoa foi ma matamata i ai i tulaga o lena polokalame faale-Malo i le vaiaso fou. Ia, a o lea ua taoto le fuafuaga foi a le Komiti, ia, e fai lava faigalotu faafetai foi i nuu ma afioaga uma o le tatou atunuu i itumalo eseese. Ia ma faapena foi ona fai ni a latou polokalame po o taaloga po o a nisi tapenaga o latou faatino. A o le polokalame lava ia lea ua taoto mai, ia o le Taitai o le Malo o le a ia sisiina le fua aua o le tele lava o tausaga, ia o le Sui o le Fono a Sui Tofia. Ou te manatua foi e i ai tausaga i tua i isi sisigafua sa sisi e le Komesina o Leoleo, ia le fua. Ia lea la ua i ai suiga i lenei tausaga. Ia, a tatou mataitu. Lau Afioga Galumalemana, faafetai tele lava mo lenei taeao ma lenei vaiaso atoa, le tautua foi ma le auaunaga mai lena vaega o le tatou galuega. Ia manuia faiva o lenei aso Faraile, ia ma le faaiuga o le vaiaso. Ioe, aia, e aua foi ne i galo i le tatou atunuu, tatou taitoafitu foi i o i Peretania lea o le a toe alu i ai le tatou au lakapi taitoafitu. Manaia foi le taumafaiga a alo ma fanau i le la faaiuga o le vaiaso ua mavae. E ui lava foi e le i tau lau o le faamoemoe i le ipu, ia, ae ua tatou vaai atu lava ua matua maualuga lava le suiga lea ua i ai le tatou au. A ia manuia lau tapuaiga Tavai. Talosia ia e tapuai mai ae aua e te tapuai i le kiwi. Lelei. Faafetai tele lava. Manuia foi ia lenei foi aso. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipe o Tagafaia.